Lamsogo jotono Swnajati Kokborok koktwmao tini norok tongwi tong ai Hiren Debbarma. Tinini Kokborok koktwmarok wngkha. Sangrong salo Agartala Secretary Tripura Twi Unnayan Nigam tei hasteni montri okra twi no hamkrai khlainani bagwi chayawino samung khai tongo, abono rwksawino koktwma thumnani kuthumung khai montri okra koktwma thumnani sai khwna rikha, hasteo twi no twi tamo tamo khlaijagwi tong. প্রথমেই ত্রিপুরা টি ডেভেলপমেন্ট কর্পোরেশনের চেয়ারপারসন সন্তোষ সাহা মহোদয়কে এবং তার টিমকে ধন্যবাদ জানাই যে এক সময় ত্রিপুরাতে প্রায় নিমজ্জিত একটা সেক্টরকে আজকে ধীরে ধীরে সেটাকে প্রফিটেবল কিভাবে করা যেতে পারে সেই দিশাতে বিগত 3 বছর যাবৎ কাজ করে আসছেন এবং তার মধ্যে কিছু কিছু পরিবর্তন হয়েছে। প্রথমে সবচেয়ে বড় উদাহরণ হচ্ছে যে এক সময় ত্রিপুরার চা, যেটা আমাদের হোলসেল মার্কেটে বিক্রি হতো 135 টাকা, 147 টাকা পার কিলো, সেটা এখন 274 টাকা পর্যন্ত পার কিলো বিক্রি হচ্ছে। তার সঙ্গে সঙ্গে যখন 274 টাকা পার কিলো বিক্রি হচ্ছে, তো যারা এই সেক্টরের সঙ্গে যাদের আত্মা জড়িয়ে আছে, যারা চা শ্রমিক বন্ধুরা রয়েছেন, তো তাদের যে হাজিরা বৃদ্ধি, সেটা 105 টাকা থেকে 131 টাকা, 105 টাকা থেকে বাড়িয়ে 131 টাকা। আর চা নিগমে 17%, 17% তাদের রোজগার বৃদ্ধি, 17%। তো সেটা অত্যন্ত কম সময়ের মধ্যে, যখন একটা সেক্টর নিমজ্জিত অবস্থায় ছিল, সেই জায়গাতে 105 টাকা থেকে 131 টাকা করা আর 17% তাদের রোজগার যে বাড়িয়ে দেওয়া, পয়সা বাড়িয়ে দেওয়া, আর তার সঙ্গে সঙ্গে স্মল গ্রোয়ার যারা রয়েছে, চা বাগান আমাদের 54টি রয়েছে, তার মধ্যে নিগমের কাছে কিছু আছে, বাকি প্রাইভেট। আর স্মল গ্রোয়ার বড় মাত্রায় ত্রিপুরাতে রয়েছে এবং এরা লাভান্বিত আছে, কারণ কি স্মল গ্রোয়াররা ছোট ছোট জায়গাতে চায়ের ছোট নিজের যতটাই জমি আছে করে নেয়, আর করে সেটাকে পাতাটা তুলে নিয়ে বিক্রি করে দেয়। আর সেটা নিগম একটা ব্যবস্থিতভাবে সেটা করতে সক্ষম হয়েছে এবং তাতে বড় মাত্রায় আমাদের গরিব চাষিরা লাভান্বিত হয়েছে। একসময় সেই স্মল গ্রোয়াররাও নিমজ্জিত অবস্থায় ছিল, সেই দিকে কেউ যাওয়ার চেষ্টাও করতো না, কারণ কি সেই সেক্টর পুরো ডুবন্ত নৌকার মতো ছিল। তো তার সঙ্গে সঙ্গে টি কর্নার তৈরি করা, চা পাতার যে ব্র্যান্ডিং করার জন্য লোগো তৈরি করা, ও তার প্রচার প্রসার করা, বিভিন্ন সংবাদপত্রের মাধ্যমে সেগুলোকে তুলে ধরা, এগুলো ত্রিপুরা চা শিল্পকে একটা নতুন গতি দিয়েছে। আর আমি আশা করি আমাদের যে বর্তমানে 54টি চা বাগানের মধ্যে 1,28,000, না, 12,800 হেক্টর, 12,800 হেক্টর জমি যে রয়েছে চা বাগানের, সেটাকে আরো ডেভেলপ করা হচ্ছে। তার সঙ্গে সঙ্গে টি ট্যুরিজম একটা বড় দিক, যেটা একসময় ত্রিপুরাতে 5 একর পর্যন্তই জমি দেওয়া যেত। আমরা 2018-তে নতুন সরকার আসার পর আমরা সিদ্ধান্ত করেছি যে টি ট্যুরিজমে ত্রিপুরাকে এগিয়ে নেওয়ার জন্য, সেটা আমরা 5 থেকে বাড়িয়ে 20 একর পর্যন্ত জমি টি ট্যুরিজমের জন্য অ্যালট করা, তার কমিটমেন্ট করে আমরা ক্যাবিনেটে এনে ব্যবস্থা করেছি। তাতে আমরা যে ত্রিপুরাকে ওভারঅল ট্যুরিজমে ডেভেলপ করতে চাইছি, তার মধ্যে টি ট্যুরিজমটাও ডেভেলপমেন্টে লকহাট তৈরি করা, তাতে marriage destination centre Tripura সরকার এবং টি ডেভেলপমেন্ট কর্পোরেশন মিলে কাজ করছে। এতে আমাদের যে ট্যুরিজম সেক্টর, তাতে একটা ভালো রোজগার আসবে। কোভিডের কারণে আমরা হয়তো বা 1-1.5 বছর পিছিয়ে গেছি, কিন্তু এটা তো চিরদিন থাকবে না। আর কোভিড মোকাবেলাও রাজ্য সরকার ভ্যাকসিনেটেড করেছে 91.20% আমাদের এখানে ভ্যাকসিনেটেড হয়ে গেছে। তাতে আমি সমস্ত ত্রিপুরাবাসী, শুধু রাজ্য সরকারের প্রচেষ্টা হয়েছে তেমন না, বিভিন্ন সোশ্যাল অর্গানাইজেশন রয়েছে, রাজনৈতিক দলগুলো রয়েছে, আমাদের সাংবাদিক বন্ধুরা রয়েছে, বিভিন্ন এনজিও রয়েছে, সবার স্বতঃস্ফূর্ততার কারণে হেলথ ডিপার্টমেন্ট সেই কাজটা করতে সক্ষম হয়েছে। তো আমি আশা করি যে আমাদের প্রাইমারি সেক্টরগুলোকে আমরা যেভাবে একের পর এক তুলে ধরেছি, তার মধ্যে চা ইন্ডাস্ট্রিও একটা প্রাইমারি সেক্টর আমাদের, তো এগ্রিকালচার সেক্টরগুলো আছে, বিশেষ করে তার সঙ্গে related animal husbandry হোক, ফিশারি হোক, এই সবগুলোই প্রাইমারি সেক্টরে আসে। ত্রিপুরা সরকার বিভিন্ন স্কিম নিয়ে কাজ করছে। আর ত্রিপুরাতে এখন স্বরোজগারী মানসিকতা নওজোয়ানদের মধ্যে, নিজে রোজগার করবো, নিজে কিছু তৈরি হবো, সেই মানসিকতাটা তৈরি হচ্ছে। তার কারণেই আপনি দেখেছেন যে বড় মাত্রায় যে স্মল টি গ্রোয়ার তৈরি হচ্ছে, সেটা সেই মানসিকতার পরিচয়। কারণ কি, চা বাগান তৈরি করা, বড় একটা ইনভেস্টমেন্ট তৈরি করা, সেটা একটা দীর্ঘ সময় লাগে, কিন্তু ছোট টি গ্রোয়ার তৈরি করতে বেশি একটা সময় লাগে না। আমাদের কাছে 5 কানি জমি আছে, 2 কানি জমি আছে, এমনকি 10 গন্ডা জমি আছে, তার মধ্যেও সেটা চা চাষ করে আপনি সেটাকে পাতা তুলে বিক্রি করতে পারেন। সেই রাস্তাটা আগে ছিল না, এখন সেটা বাজার রয়েছে এবং টি ডেভেলপমেন্ট কর্পোরেশন সেই চাটা বা পাতাটা তাদের কাছ থেকে কিনে নেয়। তার কারণে তাদের একটা গ্যারান্টেড রোজগারের ব্যবস্থা, গ্যারান্টেড রোজগারের ব্যবস্থা। কেউ তখনই কোনো কিছু করবে প্রাইমারি সেক্টর, যখন সে দেখবে যে তার জিনিসটা বিক্রি হবে, বাজার আছে এবং তার ট্রান্সপোর্টিং এর ব্যবস্থা রয়েছে। এগুলো খুব কম সময়ে, 3 বছরের মধ্যে ইন্ডাস্ট্রি ডিপার্টমেন্ট থেকে টি ডেভেলপমেন্ট কর্পোরেশন করতে সক্ষম হয়েছে। তার জন্য আমি আবারও আমার টিমকে অনেক অনেক ধন্যবাদ জানাবো। আর আপনারা কাজ করুন, এই সেক্টরে বড় মাত্রায় গরিব চা শ্রমিক রয়েছে, তাদের জন্য আমরা পরিকল্পনা করছি, তাদের জীবনশৈলী আরো সুন্দর হোক এবং তাদের লাইফস্টাইল ভালো হোক, সেই দিশাতে রাজ্য সরকার কাজ করছে। সাংবাদিক বন্ধুরা, হয়তো আপনারা অনেকে প্রশ্ন থাকতে পারে যে আমরা এখন আমাদের অর্থনীতিগতভাবে আমরা এই কর্পোরেশনে কোথায় দাঁড়িয়ে আছি। আমাদের অনেকে প্রশ্ন করে, আপনারা কি লাভ করতে সক্ষম হয়েছেন? যেটা আমাদের আজকে লিফলেটে কিন্তু আমরা বলেছি যে স্বয়ংভরতার পথে একটা বলিষ্ঠ পদক্ষেপ আমরা গ্রহণ করেছি। ধরুন, আমাদের এই কর্পোরেশনে আমাদের overhead expenses, that is আমাদের যে স্টাফ বা অন্যরা সব মিলিয়ে শ্রমিকদের বেতন বৃদ্ধি আমরা করেছি, সব মিলিয়ে আমাদের বছরে প্রায় 12 কোটি 50 লক্ষ টাকার মতো খরচা হয়। এবার আমাদের চা উৎপাদন, চা বিক্রি সব কিছু মিলিয়ে আমাদের এখন রোজগার হয়, আমরা প্রায় 11.5 কোটি টাকা, 11.5 কোটি টাকা আমরা রোজগার হয়, আর 12 কোটি, প্রায় আমরা 1 কোটি কাছাকাছি আমরা এখনো ঘাটতিতে চলছি। এবং আজকে আমাদের ইন্ডাস্ট্রি ডিপার্টমেন্টের দুজন অফিসার এখানে বসে আছেন। একটা সময় ছিল যখন আমাদের যে কিছু সঞ্চয় ছিল, আমাদের কর্পোরেশনের সঞ্চয় ছিল, আমাদের ফিক্সড ডিপোজিট যেগুলি ছিল, এগুলিকে আমরা ব্যাংক থেকে এগুলিকে ভেঙে আমাদের কর্মচারীদের বেতন দিতে হতো। কিন্তু আজকে আমরা আপনাদের গর্বের সঙ্গে বলতে পারি, আমাদের এই কর্মক্ষমতার মাধ্যমে বা মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী যে কথা বলেছেন শ্রেষ্ঠ ত্রিপুরার লক্ষ্যে এবং প্রধানমন্ত্রীর যে slogan vocal for লোকালের ক্ষেত্রে, আমরা আজকে সারা ত্রিপুরা রাজ্যকে আমরা কিন্তু রেশনিং এর মাধ্যমে, যেটা ভারতবর্ষে বিরল, ভারতবর্ষে কোনো রাজ্য সরকার এসব করে কিনা আমি জানি না, কিন্তু আজকে ত্রিপুরেশ্বরী টি আমরা সারা রাজ্যে সমস্ত 18,000 পিডিএস, আমাদের রেশন শপের মাধ্যমে আমরা কিন্তু দিচ্ছি। সুতরাং আমরা বিশ্বাস করি, আমরা অচিরে যেভাবে চলছি, যদি আমরা অকশন মার্কেটে, কারণ কোভিড আমাদের একটা বিশাল চ্যালেঞ্জ নিয়ে এসেছে, তার মধ্যেও কিন্তু আমরা কিন্তু উৎপাদনকে আমরা সর্বোচ্চ জায়গায় নিয়ে গেছি। আমাদের দুর্গাবাড়ি কোঅপারেটিভে, আমাদের যে দুর্গাবাড়িতে আমাদের যে ফ্যাক্টরি ছিল, আমরা এসে উৎপাদন পেয়েছি 1,72,000 কেজি। আর আজকের দিনে আমরা 2020-তে উৎপাদনটা আমরা বেড়ে আমাদের হয়েছে 4,46,000 কেজি, 1,72,000, 4,76,000, যার ফলে আমাদের overall turn out 4 লক্ষ, 5 লক্ষ কোটি থেকে আমরা আজকে এই লাস্ট 2020-তে আমরা সরি, 10 কোটি টাকা আমাদের টার্নওভার হয়েছে, আমাদের চা বিক্রি করে। সুতরাং এই যে শ্রমিকদের বেতন বৃদ্ধি, সবটা মিলে সব কিছু করেও আমরা কিন্তু স্বয়ংভরতার পথে আমরা বিশ্বাস করি। যদি কোভিড না থাকতো, আজকে যে প্রেস কনফারেন্স আমাদের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীকে সামনে রেখে আমরা যেটা করছি, আমরা তো আপনাদের এই মেসেজটা দিতে পারতাম কি, ইয়েস, আমরা লাভজনক সংস্থায় পরিণত হয়েছি। Dophani kolsa kwchwng athukiri kwrwikha. Langmani chati thwiwi dophani kwchwng chati sopsa thwiwi thangkha. Kwthang tongsak dophani hamkraio sakno bedogwi samung khlai kwlangwi sanwi tubu masuk jora kwthang tongwi hayungno yakarwi thangkha dopha hamkraini samung tangnai Rana Kishore Reang. Dophani kolsa kwchwng athukiri kwrai langkha. Langmani kwchwng chati thwiwi dophani kwchwng chati sopsa thwiwi thangkha. Kwthang tongsak dophani hamkraio sakno bedogwi samung khlaiwi kwlangwi thangkha. Sanma jora twino umor malangwi kwthang tongsak samung tanglangwi thwimungni hayungo sogwi paikha. Dopha hamkraini samung tangnai kwchang adong Rana Kishore Reang. Santiri Bazar bwkhaksini Tipra Mothani kwchang adong Rana Kishore Reang sal kolok romwino sak hamya thongrok kwlaijak hwnwi sawi mankha. Paithago thwimungni hayung bai khilijagwi swngcharno yakarwi thangkha. Jora kolok romwi juda juda bodol bai kwrwngjak tongmani yagulo Bubagrani thansani manwino hamjagwi Tipra Motha bai gwdalwi Tipra Mothani bana romkha. Bo belai kheno kaham adong hwnwi sinijago amchaio tei lukurok bai. Juda juda jwngjal kebengmungrokno mechinwi kwplai wngwi manphano bemar hamya bai chobao mechinwi kwlangjakha. Haikheno swngcharno yakarwi ma thangkha. Tini phungo bini tongthai nogono paithak rangma chokha. Monpatha twi kormo amchaio. Bini obo hai langma chomani koktwma khwnawi thangwi sogwikha dophani kotor kotor adongrok, thangwi sogwikha Tipra Mothani EM Komol Koloi, EM Doli Reang, EM Chittaranjan Debbarma, South Zonal Chairman Harendra Reang khobwi kubun Tipra Mothani adongrok. Bini obo hai thwima bai dophani uansuk-kwrwng lukurokni bisingo tei bini bisingtwi chubachu manwirokni bisingo nok nukhung amchaio tabuk kha khamani boyar sipchajak. Rwngnokni headmaster no haiya khe ba rwngnokni phwrwngnai bokong kubuni rwngnogo horna naimano twi kasulaikha rwngnokni porinairok. Rwngnokni headmaster haiya khe ba rwngbokhorokno kubuni rwngnogo horna naimano kasuna bagwi rwngnok tala wari laikha rwngswrwngnairok. Patimung Bishalgarh Salka Gokul rwngnogo. Salka Gokul nogo rwngnokni rwngbokhorok Subir Chauhan no kubuni rwngnogo horna naijakmani. Abono kasuna bagwino rwngnok bwskango gate tala wariwi khorang tisalaikha sangrong salo rwngnokni rwngswrwngwi tongnairok. Patimungno twi Bishalgarh rwng tangbidini dagiphang bai kok salaimani, phiyaba mungsa kaham phirokmung maya wngwi haini bagwino omo hai yapri nahalaikha. Tangsalo rwngnokni rwngswrwngwi tongnairok Agartala Sabroom lahar kasulaimani, aphuru bo kok rijakmani, phiyaba saltham lai thangkha mungsa yapri naharjakya wngwi paithago rwngswrwngwi tongnairok sangrong salo chobao ongkhorlaikha. এই যে একবার বলছো যে তোমাদের কনস্ট্রাকশনের কাজের জন্য কোনো একটা বলছো, দেখো, ইস্যুগুলিকে একসঙ্গে করবে না, প্রত্যেকটা আলাদা আলাদা ইস্যু। তুমি মানে, don't be misguided, তোমাদেরকে প্রপারলি বলতে হবে। স্যার, আমরা স্কুলের জন্য ভালো কাজ করতে চাই, তাই জন্য আমরা স্কুল স্যারকে দিয়েছি। স্যার যদি আমাদের স্কুল থেকে না যায়, আমরা ওই দিনকেও গাড়ি অবরোধ করেছি। আমাদের স্যার বলেছে যে হ্যাঁ, আমরা প্রতিশ্রুতি দিয়েছি যে থাকবে স্যার, কিন্তু কালকে শুনছি যে স্যার বলে চলে যাচ্ছে, আজকে স্যারের চলে যাবে। তো তার জন্য আমরা আবার এসেছি যে স্যার যাতে আমাদের স্কুল থেকে না যায়। আমাদেরকে প্রতিশ্রুতি দিয়েছে থাকবে, কিন্তু এখন বলে আর থাকবে না। স্যার কি স্যার যে চলে যাবে, আমরা কিন্তু জানি না। হ্যাঁ, আমরা কিন্তু আর আমরা কিছু রিপোর্ট দেবো, আমরা যে লিখিত দেব, স্যার যে চলে যাবে, আমরা জানি না কিভাবে লিখিত দেবো, আমরা তো জানতামই না। আমরা তো আগে থেকে জানতে হবে, তারপরে আমাদেরকে কালকে, মানে, আমরা যে পথ অবরোধ করেছিলাম, আমাদেরকে তো প্রতিশ্রুতি দিয়েছিল, তারা রাখবে। তারপর কথা দিয়ে কথা কিন্তু তারা রাখলো না। আমাদের স্কুলের আমাদের একেবারে আমাদের স্যারকে আমরা আমাদের স্যারকে দিতেই হবে। স্যার কাজ করছে, একটা জিনিস বুঝতে চেষ্টা করো। তোমাদের স্যার কাজ করছে, কারণ কি ওই টাইমের ভিতরে ওনার সব কাজ গুছিয়ে যেতে হবে। এটা হলো বিষয়টা। উনি মানে জানেই না তোমরা বসেছো না কি হয়েছে, উনি জানে না। কারণ কি এটা একটা সিস্টেম, যেহেতু Tipra Mothani kaisano naharmung, abo wngkha Greater Tipraland. Tipra Mothani kaisano naharmung, abo wngkha Greater Tipraland. Tiprasarokno birmani phiyoknani bagwi satok phitokni yokrinani bagwi Bubagra Pradyut Kishore Manikya Debbarmani khorang bai thansani mario jotono phaina bagwi koimung narwkjakmani pali hoda nasiyawi. Abo bai thansa wngmabo nukjakha. ADC o chongmario bataiwi kwplai wngwi ADC ni kok chapnogo Greater Tipraland ni Resolution Act bo pass khlaijakha. Bubagra choyawino sawi tongo Greater Tipraland bai compromise khai maya, choba khai thanai. Sangrong salo koktwma thumnairokni pandao swngjak khe Bubagra saka, bo wngthun TMC, wngthun Congress, jesa bodol phano Greater Tipraland ni bagwi gosi khe alliance ni bagwi uansuknai. Bo teibo saka, Greater Tipraland ni bagwi kok rima bai simi wngglak, swimungni bisingtwi bo gosimung ma rinai. Aswk simiya bo teibo saka, Greater Tipraland ni sanmungno kebo gosiya khe Tipra Motha simi saichung chongbario batainai. Koktwmao teibo saimankha, a salo Bubagrani palace o Kolkatani TMC ni adong Bubagra bai malaina thangkha. TMC ni adong tangwi Bubagra bai a salo malaina thangkha, abono bo Bubagra srai srai khe kok sawi khwnarikha. Today TMC leader from Kolkata had visited you. Was it a political or some issues on politics was discussed on it? No, no, no. I know the concerned gentleman from 2013, when he was from almost 8 years. So he's in Tripura, he's made a courtesy visit. He had a cup of coffee with me. He asked me about certain situation in Tripura. I gave him my views. There's no such talk about alliance or any such thing. Someone comes to Tripura, calls on me, they're most welcome to come and meet me. And he met me and had a small discussion for 10 minutes. Then he's gone. Nothing on politics. See, I'm very clear. Our demand is Greater Tipraland. Anyone who gives us this in writing, whether it is BJP, Trinamool, Congress, fine. If they don't give it to us, we'll fight all the seats on our own. I'm not here to ask for a position for myself, whether it's a chief minister or member of parliament or any ministerial post. We are very clear, we want a constitutional solution to our demand of Greater Tipraland. Now, if any political party wants to give us any assurance, it cannot be on a personal favor. It has to be in writing, so that at least I can go and show to my Tiprasa people that this is what they are assuring us. Without anything in writing, I am not ready to talk about alliance with anybody, any political party. So, but again the question comes, some of the parties from outside are also coming, which are not national party. You have been always against the national party. They have their own agenda, particularly on CAA and NRC. Since TMC is a party which to some extent have differences on the CAA and NRC, they have some issues, but everything does not go by. My stand is very clear. I want Greater Tipraland. I want the Greater Tipraland under a constitutional solution. Now, if any political party, if they're interested in having any alliance with us, they have to give this to us in writing that they support our stand. If they do not give this in writing, verbal commitments mean zero in politics. I cannot fool my Tiprasa people. There is going to be delimitation in 2026. I am not interested in any personal post, any funds. All I am saying is any political party which gives us a constitutional settlement solution, allows us to do that or raises this issue in the parliament, we are willing to talk. But till the time I don't get anything in writing, I am not going to compromise on my Greater Tipraland issue. I don't understand why. I really don't understand why. না, মহারাজা প্রদ্যোৎ কিশোর দেব বর্মন আমার পুরনো পরিচয় ছিল। আমি এখানে এসছি, আগরতলা এসছি, ফলে একেবারে একটি সৌজন্য সাক্ষাৎ। উনিও সাংবাদিক ছিলেন, ফলে একেবারে সেই কিভাবে সাংবাদিকতা শুরু হয়, মানে ট্রেনি জার্নালিস্ট থেকে আস্তে আস্তে ওঠা, তো একেবারে ফ্রিল্যান্সার থেকে ওঠা, নিজে হাতে সাংবাদিকতা করেছেন। তো সাংবাদিকতা নিয়ে কথা হলো, আর উনি মোহনবাগান পছন্দ করেন, মোহনবাগান সাপোর্টার, তাই নিয়ে কথা হলো, সৌজন্য, এর বেশি আমার কোনো মন্তব্য নেই। ওনার সৌজন্য সাক্ষাৎকার, পাশাপাশি কি যেটা হয়তো সংবাদ মাধ্যমের সামনে আনতে চাইছেন না, তাহলে কি রাজনীতিরও একটা আলোচনা, সুপ্ত আলোচনা বা কোনো কিছু? আমি আবার বলছি, আমার এইটুকুই বক্তব্য যে আমার পূর্ব পরিচিত, আমরা কলকাতাতেও অনেক আগেও মিট করেছি, তো এখানে এসছি, পূর্ব পরিচিতের সঙ্গে দেখা, সৌজন্য, সাংবাদিকতার নানা দিক এবং ফুটবল, মোহনবাগান, সৌজন্য সাক্ষাৎ। মানে খেলা হবে এটা শুধু মোহনবাগান নিয়েই ছিল। উনি মোহনবাগান পছন্দ করেন, উনি মোহনবাগান পছন্দ করেন, ময়দানের খবর রাখেন, কলকাতার ফুটবলারদের নিয়ে খুবই মানে খুব ভালোবাসেন। এখানকার ময়দান নিয়ে কোনো আলাপ হয়নি। তো সেই সব খেলাধুলো নিয়ে কথা বলেন। Thank you. Thank you. नहीं, कुछ बात नहीं हुआ। I know the leader from 2013 से मैं उनको जानता हूँ। तो उसने कर्टेसी विजिट किया और उनको मालूम करना था कि त्रिपुरा में क्या पोजीशन है, क्या पॉलिटिकल व्यू है। तो मैंने अपना व्यू दे दिया है और मैं पहले से जानता हूँ उनको कलकत्ता से, 8-9 साल से। तो वो आए, कर्टेसी विजिट था, कोई अलायंस का बात नहीं हुआ और कुछ पॉलिटिकल स्ट्रैटेजी के बारे में बात नहीं हुई। স্টিল কেউ একটা দিও। আমি দিই। Sitnagar Modern Club tei Amra Torun Bodolni field snichi songchajakma salno rwgwi kaisa thwirwmung sikate khlaijakha. Shibnagar Modern Club tei Amra Torun Bodolni field snichi songchama salno rwgwi kaisa thwirwmung sikate panda khlaijakha. Phaimanjakha hasteni rwng montri tei kerong tangbedini montri Ratan Lal Nath, Khadi Board ni chairman Rajiv Bhattacharya, Tea Board ni chairman Santosh Saha, club ni yakchu kaskuno karwi kubuni adongrok. Field snichi songchama salno rwgwi puilao buphang kaimani samung bwtang khlaijakha, aboni yagulo khlaijakha thwirwmung sikatai panda. Tatwi muchungtwi panda chengwi rikha manjak phainai narwairok. Coronavirus ebrumwi tongma jorao hasteni juda juda motha club rokno thwirwmung sikatai panda rogo bwskango agogwi tong kosongo lukurokni ganao bwchaui tongmani nukjagwi tongo. Sangrong salo Bubagra khor agulni Shibnagar Modern Club o buphang kaimani tei thwi sikatai pandao kok narwkna thangthani hasteni rwng montri club ni bwkhaktwi omo hai samung bwtang yago naharjakmano twi belaino bolai kok sakha. Bo teibo kok sakha, kwcham yaksi haphangni jorao nukjakha club rogo mafia rokni kuthumlaimung adarok, phiyaba hasteo BJP, IPFT, YBA ni haphang khamani ulo aborok swlaijakha, tabuk borok rokni uansukmung tei tongkhor swlaijakha. Haini bagwino tabuk khoroksa borok khoroksani bagwi uansugwi omo hai thwirimung sikatai pandarok joto club tei juda juda motharokno sakni khlaitai khai hoda tei lukurokni ganao tongnani bagwi koimung narwkha hasteni rwng montri Ratan Lal Nath. আপনারা যে উদ্যোগ নিয়েছেন আজকে, আপনারা জানেন যে এই রাজ্যের সামাজিক পরিবর্তন হয়েছে। ক্লাবের আগে ভূমিকা কি ছিল? যখন শশী সিং রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রী ছিলেন, তখন যে ক্লাবগুলি সৃষ্টি হয়েছিল, ক্লাবগুলি ছিল পেশি শক্তির লড়াই, কোন ক্লাব কত শক্তিশালী আছে, এবং দুটা ক্লাবের মধ্যে লড়াই হতো, শুধু শুধু লড়াই লড়াই, কার ক্লাবের কত তাদের বেশি বল রয়েছে, এটা প্রয়োজন। সেটা যখন বামফ্রন্ট এই রাজ্যে ক্ষমতা আসে, তখন ক্লাবগুলিকে দলীয়করণ করে সেখানে মাফিয়া রাজ প্রতিষ্ঠা করেছিল। এটা বাস্তবিক সত্য কথা। আজকে এই সরকারের আসার সাথে সাথে সামাজিক টোটাল পরিবর্তন, ক্লাবগুলির মানসিকতা এবং চরিত্র, যেটা সম্পূর্ণ পরিবর্তন। আজকে কি, কে ক্লাব কত বেশি রক্তদান শিবির করতে পারবে, কোন ক্লাব কত বেশি ভ্যাকসিন দেওয়াতে পারবে মানুষকে, কোন ক্লাব কত বেশি অক্সিজেন সিলিন্ডার দিতে পারবে, কোন ক্লাব বিশেষ করে যারা মেধাবী ছাত্রছাত্রী তাদেরকে উৎসাহিত করার জন্য তাদের কি প্রাইজ দিতে পারবে, আজকে হলো সেই প্রতিযোগিতা চলছে। আজকে আমি শুনেছি এখানেও রক্তদান শিবিরের পাশাপাশি এখানে অক্সিজেন সিলিন্ডারও খুব সম্ভব কোনো কোনো বিক্ষোভ করতে হবে। বৃক্ষরোপণ কর্মসূচিও করা হয়েছে। যে এই যে পরিবর্তন, আমাদের যে বর্তমান সরকার, এরা, এই সরকার চায় টোটাল সামাজিক পরিবর্তন। সরকার আসবে যাবে, কিন্তু সামাজিক পরিবর্তন যদি না হয়, তাহলে কোনো মতেই আপনারা এখন আমরা এখানে স্টেজে আছি, আমাদের থেকে খুব ভালো বোঝে ওই ছোট ছোট ছেলে মেয়েরা। এটা আমরা বুঝতে পারেন কিনা জানি না। এখানে ছোট ছোট ছেলে মেয়েরা আজকে অনেক কিছু জানে। আধুনিক পৃথিবী, আধুনিক ভারতবর্ষ, এই যে জিনিসগুলি, তারা যতটুকু সচেতন এবং সজাগ, আমরা কিন্তু ততটুকু নই। তো ক্লাবের ভূমিকা রয়েছে এবং ওই এলাকা, ওই সমাজের সমস্ত কিছুর সাথে ঐক্যবদ্ধভাবে আমাদের সরকারের যে চিন্তাধারা, ভাবনা চিন্তা, আত্মনির্ভর ত্রিপুরা, সেই আত্মনির্ভর ত্রিপুরা করার ক্ষেত্রে ক্লাবের বিরাট ভূমিকা রয়েছে। এবং আপনারা জানেন, এর মধ্যে ক্লাব ফোরাম প্রতিষ্ঠিত হয়েছে। আমরা সরকার থেকে ভ্যাকসিন দেব, কিন্তু ভ্যাকসিনটাকে কোথায় দেবে, কারা দেবে, সেই জন্য ক্লাব ফোরাম গঠিত হয়েছে। মডেল ক্লাবেও বোধহয় ভ্যাকসিন নিশ্চয়ই এখানে শিবির হয়েছিল। তার মানে ক্লাব ফোরাম এখন ভালো কাজের জন্য ক্লাব ফোরাম এবং এই যে উদ্যোগ ক্লাবের, এটা অত্যন্ত প্রশংসনীয়। 2023 Bidhan Sabha chongmarini swkangno khelano chengwi rikha Trinamool Congress. Tiprasarok phekjaknai manwi chai twrwk twrwk komorna phaising thangwi tongkha. Phekjaknai manwi chai komorna nai tongmano yakni kariknani bagwi kami amchai thwgwino omohai sijakma panda khlaijagwi tongo. Drugs Tiprasa dopha belai charimani bangkha. Drugs charimani bagwi nok nukhungo kok banglaima buma buphano siniya wngmani bo nukjakha. Drugs chana bagwi nokni rang khogo. Drugs chakha hwnkhe je chanai borokni bini bagwi simi hamya wngya, abo joto Tiprasa hodani bagwino hamya kwlaio. Drugs corona virus ni slai phano teibo kirima singcha, haini bagwino drugs ta chadi, repeat, drugs bai chari tongnani bagwi koimung narwkha Dorai hangkorni Zonal Chairman Paritosh Debbarma. Drugs chakha hwnkhe Tiprasa dopha twrwk twrwk komornai, phiyaba je drugs phalnai borok hwnkhe twrwk twrwk gwnang chawi tongo. Aboni bagwino joto sijak nukjak borokrokno kok kwcharkha drugs bai chari tongnani bagwi sisamung rinani. Tini Dorai hangkor Zonal habanogo kok salsani awareness pandao kok tangna thangwi Dorai hangkorni Zonal Chairman Paritosh Debbarma koktwma thumnani sai khwnarikha. Eboni masao baksa je authorized rijak na stand no. Kwbangma jora tamo ba dus rijak twi ang khaiya twi bini dus rijak twi jora jora. Tei diba o borok to thangnai rok moni rok nang tong ba, twi ma jora o ahai si nang tong ba hwnwi ochai sai rikha. Sabo khai o aini khaikhe hwnwi bini khunju sogwi kha bono dus ri tongmani. Othocho bo aphuru khaiya. Bono khaiya twi se sao naigani nangkha. Tini chwng o jaga o zonal ba sub zonal level twi khaiwi chini Dhalai district o. O jaga chwng joto BC ni motamuti oro gana guni tongnai Ambassa na, Ambassa sub zone ni under ni 15 ta village committee ni chairman rok tei ah jaga ni youth rok no twiwi chwng o jaga kaisa awareness khlaikha. O awareness program tabuk nangmani jorao belai kheno nangkukmani kokno twilaini khaikha, norok nugwi mano o jaga o awareness, youth awareness program on drug and COVID-19. Drug tei COVID-19, o jaga duita point. Drug chini dophao, chini bosongo, chini youth rokno belai kheno derarwi tongkha. Chwng kaham uansuknani jora tabuk, chini uansuknani jora, chini thinangni bagwi uansuknani, obo hai jorao o drug chini oro habwi kebengma hai khe hapbaikha je chini dophani youth rokno sokomornani lamao thangwi tongkha. Aboni bagwi chini tabuk chini jor tini BC ni chairman phainai rok tai norokni channel ni bisingtwi khe ang o kokno kwcharna muchungo. Please, nwng ang chwng jodi no sakno sichariya khai chini dophano chwng sichari manglak. O drug emon khe hamya wngwi chini bosongo hapkha, abo chini pura dophano sokomor khibi mano. Obo tabuk je corona virus, o virus ni se phano teibo hamya virus habwi tongkha. A virus no kati rinani thang tini o hwnkhe chwng chini civil society rok sichanani nangkha. Chwng omo bagwi tini oro awareness program. O awareness program o chwng salaikha, oro paikha, abo kotor ya. O salaimani kokno chwng jephuru kami kami o thangwi, chwng bising basang thangwi chini dophani thani o twlangwi o kokno piri manwi nai. Aphuru se chwng a hamya drugs chamani yakni katiwi phai mannai. Kubuni jorao teibo chwng share khlai laiano je drug chini dophao no bwswk khe hamya khlaikha, chwng nugwi tongo. Emonki sudu chwla rok ya, bwrwi sikli rok porjonto tabuk Agartala rogo thangkhe chwng sanja jora rok thangkhe nugo je kwbangma jaga rogo park rogo thangwi drugs chalaio. O drugs chamani hoite tamo wng nai nai di kwbangma bwswk khoti wngwi tong chini. Drugs puila o kaisa nakha, aboni pore addict wngte wngte kainwi nakha, Agi 100 nangma jaga tabuk 500 nangkha, 500 nangma jaga 1000 nangkha, abo hai khe o drug addict rok belai khe laimani bai. Nukhungo puila, puila tamo nukhungo problem phaigraka. Bahai khe phaikha, buma buphani rang khoknani suru wngkha. Buma buphani rang khokmani yagulo bo wngya phuru kami amchaini pun, musuk khoklainani suru wngkha. Abo wngte wngte sikok dakado bondo sogwikha. Ang bagwi. Je rok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampaono. Nogo tongtwi twino, haba nogo rogo tongtwi twino eba jephuru srapsa jora mano, jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kok biti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Je rok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi. Nikuma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking. Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001. Kokduk number 8575103002/8258037592. Email debbarmanayantara@gmail.com. Jerokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o nikumao kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongseni baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansuklai tongo borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kok biti nawi mano. Ajimungni lama rutugwi maya, samung swngnani bagwi sep maya, wngwi tongnairokni bagwi belaino kaham sep, kaham koktwma. Tabuk Tiprasa kami amchaino manthogo. Swrwngthai wngkha Hazelton Training Center, National Skill Development Corporation bai gosimung manjak o center. Thangnai taltham swkangno course chengwi rwjakha, tabuk teisa admission phiyogwi rwjak phiyokha. Muchungnairok admission nai mano, swrwngwi mano, samungni sep manwi mano. Course ni mung wngkha Food and Beverage Service Steward. O course khlaima logi logi rwngswrwngnairokno skill development tei computer soft skill bo phwrwngjaknai. Course paimani yagulo placement bo tongnai. Hai thangwi tongwi ya, hwnkhe advance ma thangwi ma tongwi nai, hai da. So, interview thang swkang bo chwng omono ma nai chini timing, interview timing bai. Waisa training paijak eba swrwngwi paijak hwnkhe bank rogo loan nana bo kwlai wngnai tei baithangni sakni yakung bai bachai mana twi restaurant dhaba hairok bo phiyogwi mannai. Aboni bagwi training center ni bwkhaktwi chubajaknai documentation tei presentation ni bagwi. Waisa certificate manwi paikhe bank rogo loan nanani bo lama kwlai wngwi thango. Aswk bai simi bathakya, kaham khe swrwngwi mankhe haste tei phatar hasteni 3 star, 4 star, 5 star hotel rogo bo placement rwnani sep mannai. Good sir, ये है आपका juice. Haini bai hasteni je sikla sikli rok samung swrwngna muchungo, sakni yakung bai bachana muchungo, borok leryawi dakti dakti kwrwngdi Hazelson Training Center bai. Swngnani bagwi course free, training free, chana nwngna thangphai free. Nikuma Hazelson Training Center, Gabordi Community Hall, Gabordi Market, Porbopur ADC Village, Agartala, Jampuijala, Sipahijala District, Tripura 799004. Juice का आनंद लीजिए sir. Thank you. Contact 7005198035. Email hazelsonllp@gmail.com. Website www.hazelson.co.in. Admission ni last date April talni thamchi salmari jora. Haikhe muchungnairok leryawi dakti dakti kwrwngdi rwjak nikuma tei kokduk number o. 2023 Bidhan Sabha chongmarini swkangno khelano chengwi rikha Trinamool Congress. 2023 Bidhan Sabha chongmarini swkangno khela chengwi rikha Trinamool Congress. Sangrong salo West Bengal ni TMC ni adong Kunal Ghosh ni twidulmung bai bodolni adongrok kaisa kotor himbodok khlaikha Bubagra Khor Agulni Salthang thanao. Thanai sal kisa swkang Bharat hakotorni Trinamool Congress ni tangphangkra Abhishek Banerjee ni sakao choproma patimungno twi tabukbo khoroksa phano romjayakho, haini bagwino deputation rwjakha. A salo naimwthangrok bai kasujakma bai laharo achugwino samung sitra tangnairokno romnani bagwi khorang tisalaikha. Deputation no twi West Bengal TMC ni adong saka patimung wngmani sal balwgwi tongkha, abo phano naimwthangrok kebono romwi manyakho, haini bagwino patimung bai kwrwngjakrokno dakti dakti romwi kwrak majrano sanmung narwkha. লাইভ চলতে তো দূরে থাকবে না, সামনে নিলে আমরা তো দূরে থাকবে না। এত বেশি বুঝতে হবে, কোন সময় থেকে কইছি? রাখো না, তুমিও রাখো, তুমিও রাখো, সামনে রাখো, দূরে তো রাখো। লাইভ চলতে দিকে আমরা না করতে হবে, আর লাইভ চলতে না। একটা কাজ করছি, আমরা এখানে বসছি, আমাদের দুজন চারজনকে আপনি পাঠান থানায়, ডেপুটেশনটা দিয়ে আসুন, আপনারা একটু কোঅপারেট করুন। কেউ যান, কেউ যান, আমরা সবাই থাকি। হ্যাঁ, যান না, চারজন যান, আর আমরা বাকিরা আছি। অভিষেক বন্দ্যোপাধ্যায়ের উপর যে কুৎসিত হামলা হয়েছে, সেখানে কোনো কাউকে গ্রেপ্তার করা হয়নি, পুলিশ নীরব দর্শক। কাল জানানোর পরেও, তারপরেও এখনো কেউ গ্রেপ্তার হয়নি। তার প্রতিবাদে এখানে থানায় একটা ডেপুটেশনের কর্মসূচি তৃণমূল কংগ্রেস নিয়েছে। শান্তিপূর্ণভাবে কোভিড বিধি মেনে অল্প কয়েকজন পায়ে হেঁটে থানায় যাওয়া হচ্ছিল, পুলিশ, র‍্যাব সব দিয়ে আটকেছে। আমরা যানজট চাই না, আমরা অ্যাম্বুলেন্স আটকাতে চাই না। আমরা ইচ্ছা করলে রাস্তা বন্ধ করে রাখতে পারতাম, আরও লোক আনতে পারতাম। আমরা কোনো অশান্তি চাই না। এখন থানা ডেপুটেশন নিতে ডেকেছে, তাই স্মারকলিপি দিতে গেছেন। যদি আমাদের কর্মীরা না ফিরে আসেন, আমাদের বাকি লোকেরাও আসছে, আমরা তাহলে রাস্তা স্থায়ীভাবে বন্ধ করে রাখবো। আমরা অপেক্ষা করছি। কুণালবাবু, সম্প্রতি অভিষেক বন্দ্যোপাধ্যায় রাজ্যে এসে দাবি করেছেন 1.5 বছরের মধ্যে ত্রিপুরায় তৃণমূলের সরকার হবে। কি? আমি তো বলছি পুলিশকে, কাদের কথা শুনছেন? 1.5 বছর, 1.5 বছর পরে তৃণমূল কংগ্রেসের মুখ্যমন্ত্রী, তৃণমূল কংগ্রেসের স্বরাষ্ট্রমন্ত্রী। পুলিশকে বলছি, পরিবর্তনের পর এই সরকার আর থাকবে না, ফলে এদের কথা শুনবেন না। পায়ে হেঁটে তারা থানায় ডেপুটেশন যাচ্ছে, এত ভয় কিসে? তারা ভয় পাচ্ছেন, তারা অভিষেক বন্দ্যোপাধ্যায়ের উপর হামলা করছেন, আইপ্যাকের টিমকে আটকে রাখছেন, তো দমন পীড়ন চলছে। কয়েকজন লোক কোভিড বিধি মেনে থানায় যাওয়া যাবে না, কোন কথা এটা? এতখানি পুলিশ দিয়ে, মহিলা পুলিশ দিয়ে আমাদের আটকানো হচ্ছে, অ্যারেস্ট। আমরা তো ইচ্ছা করলে, হ্যাঁ, আমাদের অ্যারেস্ট করুন, কেউ বারণ করছে না, কিন্তু আমাদের তো গন্ডগোল করার কোনো ইচ্ছা নেই। তৃণমূল কংগ্রেস বলছে, আপনারা কেন অ্যারেস্ট করেননি দোষীদের? তা ডেপুটেশন দিতে গেছে আমাদের লোকেরা, যদি তাদেরকে আটকে রাখা হয় বা যদি তাদেরকে তাড়াতাড়ি ফেরত না আসে, সেক্ষেত্রে আমরা সর্বশক্তিতে আমরা পথ অবরোধ করবো। তখন যদি অ্যারেস্ট করেন তো করবেন। অ্যারেস্ট করে তৃণমূল কংগ্রেস জন্ম থেকে এসব অ্যারেস্ট ফ্যারেস্ট আমরা তোয়াক্কা করি না। অভিষেক বন্দ্যোপাধ্যায়ের উপর যেভাবে আক্রমণ হয়েছে, বসে, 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 বসে। যেভাবে আক্রমণ হয়েছে, তার বিরুদ্ধে আমরা সরকারকে বলে দিতে চাই, আর মাত্র 1.5 বছর। আমরা পুলিশকেও বলে দিচ্ছি, সরকারটা বদলাচ্ছে। মমতা বন্দ্যোপাধ্যায়ের নেতৃত্বে তৃণমূল কংগ্রেসের সরকার ত্রিপুরার উন্নয়নের জন্য প্রতিষ্ঠিত হচ্ছে। যেভাবে হামলা করা হয়েছে, আমরা তার বিরোধিতা করছি। তার সঙ্গে যেভাবে পেট্রোল ডিজেলের দাম বাড়ছে, নিত্য প্রয়োজনীয় সামগ্রীর দাম বাড়ছে, এবার শিক্ষক থেকে সরকারি কর্মচারী, তারা প্রত্যেকে নির্যাতিত এই সরকার দিয়ে। আমি পুলিশকে বলবো, আপনারা র‍্যাফ দিয়ে আমাদের ঘিরে রেখেছেন, কিন্তু আপনাদের প্রাপ্যটাও তো আপনাদের এখানকার সরকার তারা দিচ্ছে না। ফলে সেই জায়গায় দাঁড়িয়ে পুলিশ পরিবারগুলিকে অনুরোধ করব, তৃণমূল কংগ্রেসের নেতৃত্বে এই আন্দোলন এবং প্রতিবাদে সামিল হওয়ার জন্য। তৃণমূল কংগ্রেস মানুষকে বলছে, মমতা বন্দ্যোপাধ্যায়ের নেতৃত্বে, অভিষেক বন্দ্যোপাধ্যায়ের নেতৃত্বে মানুষের মহাজোটের সরকার এখানে নেতৃত্ব দিতে চলেছে। সেই জায়গায় দাঁড়িয়ে আমরা শান্তিপূর্ণভাবে প্রতিবাদ, গণতান্ত্রিক পদ্ধতিতে প্রতিবাদ করছি। যারা পশ্চিমবঙ্গে গণতন্ত্র নিয়ে কুৎসা করছে, তারা দেখুন, শান্তিপূর্ণভাবে নিরস্ত্র ছেলেমেয়েরা এখানে রয়েছে, আর পুলিশ বাহিনী শান্তিপূর্ণ স্লোগানের মধ্যে দিয়ে আমরা এগোতে চাইছি। পুলিশ এবং র‍্যাফ দিয়ে তৃণমূল কংগ্রেস কর্মীদের গতিরোধ করার চেষ্টা হচ্ছে। আমরা সারা ভারতের দরবারে দেখাতে চাই, গণতন্ত্র নেই ত্রিপুরায়। ত্রিপুরা সরকার তারা মানুষের গণতন্ত্র হরণ করছে। সেই জন্য আমরা বলছি, ত্রিপুরা সরকার হায় হায়, লড়াই, লড়াই, লড়াই চাই। এই লড়াইয়ের নেত্রী কে? তৃণমূল কংগ্রেস দিচ্ছে ডাক। তৃণমূল কংগ্রেস দিচ্ছে ডাক। তৃণমূল কংগ্রেস দিচ্ছে ডাক। দিকে দিকে পেট্রোল ডিজেলের মূল্য বৃদ্ধি হচ্ছে কেন? বিজেপি জবাব দাও। রান্নার গ্যাসের দাম বাড়ছে কেন? বিজেপি জবাব দাও। অভিষেক বন্দ্যোপাধ্যায়ের উপর হামলা হলো কেন? বিজেপির গুন্ডারা জবাব দাও। অভিষেক বন্দ্যোপাধ্যায়ের উপর হামলা হলো কেন? বিপ্লব দেব জবাব দাও। আমরা শান্তিপূর্ণভাবে এগোতে চাইছি, আমাদের এখানে কোনো অশান্তি করার ইচ্ছা নেই। আমরা পুলিশকে অনুরোধ করব, প্রশাসনকে অনুরোধ করব, যদি আমাদের একটু পোস্ট অফিস অবধি যেতে দেওয়া হয়। তার উত্তর দিতে পারছে না। এবার কোনো ব্যবস্থা হয়নি, তা সেখানে পুরো হামলাগুলো, গুন্ডাগিরিগুলো করতে দেওয়া হয়েছে। তার চেয়ে বড় কথা, যখন সেইটার জন্য আমরা যাচ্ছি, সেখানে পুলিশ কোভিড বিধি মেনে যাওয়া হচ্ছে, সেইখানে র‍্যাফ, মহিলা পুলিশ সব দিয়ে ঘিরে নেওয়া হচ্ছে, যেতে দেওয়া হবে না। তো সেখানে আমাদের এখানে সবার নেতৃত্ব, সুদীপ, জয়া এবং বাকি সবাই এখানকার যারা আছেন তারা এসছেন, কথা বলছেন, কিন্তু পুলিশের কাছে কোনো সদুত্তর নেই। পুলিশ বলতে পারছে না হামলা কারা করেছে, ব্যবস্থা নেওয়া হবে কিনা। অথচ পুলিশের উপর এই ইনস্ট্রাকশন রয়েছে যে এই ইস্যুতে রাস্তায় বিচার চাইতে এলে রাস্তা থেকে আটকে দেয়া, গ্রেপ্তার করার। ফলে আমরা পরিষ্কার বলে গেছি, আমরা ফিরে আসবো as early as possible. যত জুরিসডিকশন, কত গ্রেপ্তারি, কত লাঠি, কত বন্দুক, পরের দিন দেখা যাবে। আপনারা তৈরি করুন আপনাদের লিস্ট, আমরা দেখব অভিষেক বন্দ্যোপাধ্যায়ের উপর যারা হামলা করেছে তারা অ্যারেস্ট হয় কি না। যদি হয়ে থাকে আমাদের জানাবেন, আর যদি না হয়ে থাকে তাহলে রাস্তায় আপনাদের সঙ্গে দেখা হবে। কেন আজকে আপনারা মানে এইখানে রাস্তা অবরোধ? নিজের মতো করে বলো। আপনারা নিশ্চয়ই জানেন, দুদিন আগে অভিষেক বন্দ্যোপাধ্যায় ত্রিপুরার মাটিতে ত্রিপুরেশ্বরী মায়ের মন্দিরে পুজো দিতে গিয়েছিলেন। সেখানে বিপ্লব বাবুর পুলিশ বাহিনী এবং বিপ্লব বাবুর পোষা গুন্ডারা গিয়ে অভিষেক বন্দ্যোপাধ্যায়ের উপর হামলা করে এবং ওনাকে প্রাণে মারার চেষ্টা করে। আসলে এটা পরিষ্কার যে ত্রিপুরার মাটিতে গণতন্ত্র বলে কিছু নেই। বিপ্লব বাবুর সরকার, স্বৈরাচারী সরকার, ত্রিপুরার গণতন্ত্রকে কণ্ঠরোধ করে পাইপ বিষে ত্রিপুরায় একটা স্বেচ্ছাচারী সরকার প্রতিষ্ঠিত করতে চাইছে। আমরা মমতা বন্দ্যোপাধ্যায়ের সৈনিক, তৃণমূল কংগ্রেসের সৈনিক, মামাটি মানুষের সৈনিক। আমরা এটাই বলতে চাই, ত্রিপুরার গণতন্ত্র ফিরিয়ে আনতে হবে। ত্রিপুরার মাটিতে যেভাবে প্রত্যেক দিন গণধর্ষণ, নারী নির্যাতন হচ্ছে, তার বিরুদ্ধে আগামী দিনে আমরা মহিলারা আরো বৃহত্তর আন্দোলনে যাব। কারণ ত্রিপুরা ত্রিপুরার মানুষ বলছে বিপ্লব বাবুর সরকার প্রশাসনকে কিনে রেখেছে। মহিলাদের উপর অত্যাচার হলে, প্রশাসনের দ্বারস্থ হলে প্রশাসন কোনো এফআইআর নিতে চায় না। প্রশাসনকে বিপ্লব বাবু যেভাবে নির্দেশ দেয়, প্রশাসন সেভাবে কাজ করে। আমরা ত্রিপুরাবাসীর পক্ষে, ত্রিপুরার মানুষের উন্নয়নের স্বার্থে, ত্রিপুরার উন্নয়নের স্বার্থে মমতা বন্দ্যোপাধ্যায়ের সৈনিক হিসাবে প্রাণের যতক্ষণ রক্ত আছে, আন্দোলন আমরা ত্রিপুরার মাটিতে করব। বিপ্লব বাবুর সরকারকে উৎখাত করে এই ত্রিপুরার মাটিতে উন্নয়নের সরকার প্রতিষ্ঠিত করে আমরা ক্ষান্ত হব। তার কারণ আমরা বাংলা থেকে শিখেছি, বাংলার নেত্রী আর বাংলার নেতা অভিষেক ব্যানার্জি, আন্দোলন ওনাদের থেকে শিখেছি। আমরা আন্দোলন করতে জানি, আমরা প্রতিবাদ করতে জানি, আমরা প্রতিরোধও করতে জানি, কিন্তু কোন গণতন্ত্রকে বিনষ্টকারী, সংবিধান ধ্বংসকারী সরকারের বিরুদ্ধে আমরা লড়ব। যত দূর লড়া প্রয়োজন, জীবনের শেষ রক্তবিন্দু দিয়ে ত্রিপুরাকে উদ্ধার করব। স্বৈরাচারী সরকারকে আমরা ফেলে দিয়ে মমতা বন্দ্যোপাধ্যায়ের উন্নয়নের সরকারকে প্রতিষ্ঠিত করব। আচ্ছা। Corona virus ni bagwi babaisa phasing kwrwi bororok haino se samung kwrwi kotor jwngjal nangwi tongmani athani se nok ganani phangsa buphang baiwi thwinani yakni katikha. Corona virus ni bagwi babaisa phasing kwrwi borok haino samung kwrwini bagwi kotor jwngjal nangwi tongmani se athani se kopal hamyani jora chakrang buduk chosio. Saimankha Kanchanpur bwkha hasteni Sakhan Serpon kamini Seliram Riyani nok achomsa watwi nokbar phaimani bagwi nok ganao phangsa buphang tongmani baiwi tongjanai nok bai thangkha. Aswk khe kotor birman achaikha boni nukhungo, tabuk haino se samung biyar yang ayang thangwi maya athani se om hai kotor jwngjal achaikha. Tamo khlainai kwrwi borok ba chana nungna aji maya, tabuk bahai khe teisa nok tangnai uanajak. Mama, boni nok bekhe nang bo nok bai phule nang le bo boro nok o de tong? Ono ano ma tong ha khai thamaya khe. Bo buphang khe o bo kuai sok bai baha khe ma buphang. Jang ro tola chai tongmo nukba bai bai sa phaimo ba. Khai bo khai slaiya. Arno jan jan achukmo bai no arno ma tong pai msa nukba thakya hale. Rega samungni kese kereng wngma bai kamini kwrwi borok tei ponchayatni adongrok mililaiwi haba nok tala rilaikha. Rega samungni kese kereng wngma bai kamini bwrwirok tei ponchayat adongrok mililai haba nok tala warilaikha. Patimung Koilasohorni Gurunagar block khobjak Srinath Gram Panchayat o. Patimungo saimankha kamini lukurok phung damsi hai tamo jorao ponchayat haba nok tala warilaikha. Patimungo thepajakha Irani thanani naimwthang tei TSR jawanrokno. Tala wariwi koktwma thumnairok bwskango phaiwi ponchayatni haba nokni adong Tuyakul Ali sakha, laithangnai chal jar hai romwi raida chaya tei haphango tongnai bodolni vice chairman ponchayat naikolwi tongo. Obono twino talsa swkangbo ponchayatni khoroksini adong swimung bwlaini bisingtwi hangkor ponchayat tangphangni thanio kok silchamani phiyaba tabuk phano mungsa yapri naharjakya. Abo bai ponchayatni vice chairman ni twidulmung bai kami habanokni samungrok khairijakmani kese kereng wngwi nukjagwi tongo. Kami habanok tala warimani koktwma manwi Gurunagar block ni BDO Nomeswar Chakraborty patimung thaio thangwi habanok phiyogwi joto bai kok sanani bagwi saphano phiyaba lukurok gosiliya. Ponchayatni vice chairman no achukthaini norokni bagwi sajak phano phiyaba bini thani o phan kwrwi hinwi BDO kok sakha, o phan hangkor pha tei hangkor ponchayat tangphangni thani si hinwi kok sawi khwnarikha block ni BDO. বিভিন্ন সময় প্রতি ওয়ার্ডে কাজে রেগাতে দুর্নীতি হচ্ছে এবং পঞ্চায়েতের প্রধান, উপপ্রধান না থাকার কারণে এলাকার মানুষ একটা সিলের জন্য যাওয়ার জায়গা পাচ্ছে না। এই কারণে আজকে বিভ্রান্ত হয়ে সবাই আজকে শুনছে এখানে যে বিডিও স্যার আসবেন, এক্সটেনশন স্যার আসবেন, এই হিসাবে তারা আজকে পঞ্চায়েত তালাবন্দি করেছে। এবং এখন বিডিও স্যার এসেছিলেন, যদিও সকাল থেকে তারা এখানে রয়েছেন সবাই ধর্নাত পঞ্চায়েত তালা মেরে, কিন্তু বিডিও স্যার এসে সঠিক কোনো উত্তর দিতে পারেননি। উনি বলেছেন প্রধান নির্বাচন এবং উপপ্রধান নির্বাচন ওটা আমার বিষয় নয়, ওটা ডিপিও স্যারের বিষয়। তো ওনারা চাচ্ছেন যে যেহেতু এখানে ওনার বিষয় না হয়, তাহলে ডিপিও স্যার আসুক, এসে এই বিষয়টা সমাধান করুক, অন্যথায় এলাকার মানুষ সুষ্ঠু প্রধান এবং উপপ্রধান না পাওয়ার আগ পর্যন্ত অনির্দিষ্টকালের জন্য পঞ্চায়েত তালা মেরে রাখবে এবং প্রতিটি ওয়ার্ডে যেভাবে রেগাতে দুর্নীতি হচ্ছে তার প্রতিবাদ করে বিডিও মহাশয়ের কাছে বার্তাটি পৌঁছে দিয়েছেন। রেগাতে দুর্নীতি বলতে কি, মানে কি দুর্নীতি হচ্ছে? রেগাতে দেখা যাচ্ছে দু তিনটা ওয়ার্ডের মধ্যে লাগাতার কাজ হচ্ছে এবং 5 নম্বর ওয়ার্ডে পঞ্চায়েতের মেম্বার যিনি রয়েছেন উনি কাজ জানেন না, কোথায় কাজ হচ্ছে, কি হচ্ছে। আমাদের 7 নম্বর ওয়ার্ডে দেখা যাচ্ছে যে না মানুষ কাজ করেছে, ওখান থেকে 20 জনের নাম বাদ দেওয়া হয়েছে একটা গণ্ডগোল সৃষ্টির জন্য। এই সমস্ত বিষয়ে মানুষ আজকে বিক্ষোভ হয়ে পঞ্চায়েতের সামনে চলে এসেছে, যাতে আগামী দিন বিডিও মহাশয়ের কাছে এই বার্তা দিতে চাইছে যে আগামী দিন যদি এরকম হয় তাহলে অনির্দিষ্টকালের জন্য শ্রীনাথপুর পঞ্চায়েত তালাবন্দি থাকবে। তো আজকে আপনারা কি সকাল থেকে তালাবন্দি? আজকে সকাল 9টা থেকে ওনারা সবাই এসেছেন, ওনাদের ন্যায্য দাবির জন্য এসে পঞ্চায়েত তালা মেরে রেখেছেন। জানি না কবে তারা তালা মুক্ত করবেন। যদি সুষ্ঠু প্রতিকার পান ডিপিও মহোদয়ের কাছে, ডিএম স্যারের কাছে এবং বিডিও স্যারের কাছ থেকে, তাহলে আগামী দিন হয়তো শ্রীনাথপুর পঞ্চায়েত তালা মুক্ত হতে পারে, অন্যথায় তালাবন্দি থাকবে। এলাকার মানুষ আজকে নাজেহাল। দুপুর নাগাদ তো এই তালাবন্দির খবর পেয়ে গৌরনগর ব্লকের বিডিও এসেছিলেন, তো বিডিও কি এটা সুরাহা করেছেন? বিডিও স্যারে বলেছেন যে এখানে ওনার কোনো বিষয় নয়, ওটা ডিপিও স্যারের বিষয়, ওটা ডিএম স্যারের বিষয়, ওনাদের সাথে যোগাযোগ করতাম, একথা বলে তিনি এখান থেকে চলে যান। তো আপনারা কি চাইছেন? আমরা চাচ্ছি এখানে ডিএম স্যার অথবা ডিপিও স্যার এসে এই বিষয়টি সুষ্ঠু সমাধান করে দেন এবং এলাকার মানুষ যাতে সুষ্ঠু কাজকর্ম হয়, এখানে দুর্নীতিমুক্ত হয়, এখানে সুষ্ঠু একজন প্রধান, উপপ্রধান নির্বাচিত হন এবং যে ঘরের লিস্ট, অ্যানেক্সার সির যে লিস্ট বনেছে, এখানে কাচ্চা একটা লিস্ট এবং পাক্কা লিস্ট, এটার মধ্যে অনেক গরমিল রয়েছে, যা আমরা আপনাদের মাধ্যমে তুলে ধরতে চাই। এই লিস্টটি সংশোধন করতে হবে। এখানে যারা নেতৃত্ব দিচ্ছেন, দায়িত্বে রয়েছেন নেতারা, ওনাদের নামের লিস্ট রয়েছে আগে, এবং সাধারণ মানুষ যারা ঘর পাইতো, ওনাদের নামের লিস্ট রয়েছে 200-250 নম্বর সিরিয়ালে। এটাই নিয়ে আমরা আপনাদের মাধ্যমে তুলে ধরতে চাই এবং বিডিও ডিএম স্যারের কাছে আমরা লিখিত অভিযোগ এটা নিয়ে করবো আগামী দিন, যাতে সঠিক মানুষরা ঘরটা পায়। তো আজকে তো সারাদিন অতিবাহিত হচ্ছে তালাবন্দি, তো আগামী দিনও এইভাবে থাকবে তালাবন্দি? আগামী যতদিন অবধি এরকম সমাধান হচ্ছে না, প্রতিদিন এখানের লোকরা এখানে তারা এই সিদ্ধান্ত নিয়েছে যে বন্দি রাখবে পঞ্চায়েত এবং সুষ্ঠু সমাধান হলে পঞ্চায়েত তালামুক্ত করবে। Kamini bwrwirok tei ponchayat habanokni adongrok sakha, jeswk jora hangkorpha haiya kheba ponchayat tangphang borok bai malai kaham hamya kok riya sak, sabungno habanok tala wariwi tonijaknai hinwi sakha. Hasteo rwngswrwngnai choba khlaio, rwngswrwngnai tongnani bagwi borok khorok bomwi tongya. Phiyaba choba khlaina thangwi chhatro jubo neta thwinani nangkha. Hasteo rwngswrwngnai choba khlaio, porinairokni bagwi choba khlaina bagwi khorok bomwi tongya. Phiya choba khlaina thangwi chhatro neta thwina nangkha. Sangrong salo Agartala chhatro jubo bhavan bwskango kaisa khadumung lahar himbwtwi khlailaikha SFI TUC ni bwkhaktwi 2021 bisio madhyamik kuchuk madhyamik result soi khe riyani bagwi haste gwnangwi porinairok laharo ongkhorna nangkha. Agartala Kodamtola rwngmontri tongthai nok bwskango porinairok gerep laikha, borokno police rok khairokma sinsa khe bwtwk khlaikha, abo bai poriwi tongnairok sakrok bo derakha. Porinairok rukuphan raida twi choba khai tongmani jorao police rok borokno bwtwk khaimani abono twi khadung phunukha SFI TSU thansa khlai tini Agulio kaisa samung bwtang yago naharkha. Tini ni khadung phunukmano twi kok sana thangwi SFI ni haste tangphang Sandu Bende kok sana thangwi sakha, rwngmontri Ratan Rana je twi khe police rokno samungo phwnangkha, abo bai pori tongnai cherairok sakni thwi yorna nangkha, aboni kok phirokmung rinani nangnai rwngmontri. Porinairokno omhai bwtwk khaimani naisingmung tei khadung phunukha. Tini SFI TUC ni bororok khadung phunukna thangwi lama ongkhorkhano police rok borokno romwi AD nogo thanao twlang thangkha. রাজ্যের মধ্যশিক্ষা পর্ষদ পরিচালিত মাধ্যমিক এবং উচ্চ মাধ্যমিকের ফলাফল ঘোষিত হবার পর থেকেই রাজ্যব্যাপী এই ফলাফলে অসন্তুষ্ট ছাত্রছাত্রীদের তীব্র আন্দোলন তৈরি হয়েছে। বিভিন্ন মহকুমায়, শহরে শহরে ছাত্ররা, ছাত্রীরা বিক্ষোভ প্রতিবাদে সামিল হচ্ছেন। তাদের অসন্তোষের যে বহিঃপ্রকাশ, সেটা গণতান্ত্রিক স্তরে বিভিন্ন আন্দোলনের মধ্য দিয়ে রূপ পাচ্ছে। আর এই পরিস্থিতির মধ্যে আমাদের রাজ্যের বিজেপি আইপিএফটি জোট সরকার ছাত্রদের কথা শোনার বদলে ছাত্রদের বক্তব্য কি সেটা জানার থেকে বেশি এই যে গণতান্ত্রিক প্রক্রিয়ায় ছাত্রদের আন্দোলন, একে স্তব্ধ করে দেওয়ার জন্যে পুলিশ লেলিয়ে দিচ্ছেন। সবথেকে লজ্জাজনক হচ্ছে, ছাত্র ছাত্রীরা শান্তিপূর্ণভাবে শিক্ষামন্ত্রীর বাড়ির সামনে আন্দোলন করতে গেছেন কিংবা কোথাও পথে বসে তাদের দাবি শোনাতে চাইছেন, সেখানে তাদের উপর পুলিশ আক্রমণ শানিয়েছে। আমরা জানি, বর্তমানে যা শিক্ষা নীতি রয়েছে, তাতে ক্লাসরুমেও ছাত্রছাত্রীদের পেটানো যায় না, শিক্ষকরা ছাত্রছাত্রীদের বেত্রাঘাত করতে পারেন না। সেই জায়গার মধ্যে পুলিশ কিভাবে ছাত্রদের পেটায়, পুলিশ কিভাবে ছাত্রদের রক্তাক্ত করে, এটা রাজ্যের মানুষ জানতে চাইছে, গণতান্ত্রিক ছাত্র সমাজ জানতে চাইছে। আজকে পুলিশ সরকারের অঙ্গুলি হেলনে তারা যা তা করার চেষ্টা করছেন। গণতন্ত্রকে পদদলিত করার ক্ষেত্রে সরকার পুলিশকে নগ্নভাবে ব্যবহার করছে। এর আমরা তীব্র ধিক্কার এবং প্রতিবাদ জানাই। এতদিন ধরে ছাত্ররা আন্দোলন করছে, রাজ্যের শিক্ষামন্ত্রী, শিক্ষা দপ্তর কোনো স্পষ্টীকরণ দেবার কিংবা ছাত্রদের ডেকে কথা বলার প্রয়োজনীয়তা বোধ করছে না। গতকাল 6 মিনিটের একটা সাংবাদিক সম্মেলনে রাজ্যের শিক্ষামন্ত্রী বলছেন, ওনার সরকার, ওনার রাজনৈতিক দল আন্দোলনে বিশ্বাস করে না, আন্দোলনের দরকার নেই। আজকে অবরোধ আন্দোলন কিংবা এই ধরনের আন্দোলনে ওনাদের জেহাদ ঘোষণা করছেন, কিন্তু ওনারা যখন বিরোধী দলে ছিলেন, ওনারা যখন রাজ্যের মধ্যে বামফ্রন্ট সরকার থাকার সময় আন্দোলন সংগ্রাম করতেন, তখন তো এই রাজ্যে আমরা দেখেছি দিনের পর দিন জাতীয় সড়ক অবরোধ করে রাখা হয়েছে। এই রাজ্যের তৎকালীন মুখ্যমন্ত্রীর সরকারি আবাসের সামনে ঘন্টার পর ঘন্টা অবরুদ্ধ করে রেখে ওনারা বিক্ষোভ দেখিয়েছেন। ইস্যু নৈতিক, অনৈতিক হতেই পারে, কিন্তু তখন গণতন্ত্রের কণ্ঠরোধ করার চেষ্টা সরকার করেনি। তখনও রাজ্যে পুলিশ ছিল, সে পুলিশকে নগ্নভাবে গণতান্ত্রিক আন্দোলনের গলা চেপে খুন করার জন্যে তৎকালীন রাজ্য সরকার পুলিশকে ব্যবহার করতে দেখিনি। আর আজকে এই রাজ্যের মধ্যে যারা তৎকালীন সময়ে এই কর্মকাণ্ড সংঘটিত করেছেন, তারা শাসকের মর্যাদায় আসীন হয়ে আজকে গণতান্ত্রিক আন্দোলনকে খুন করার চেষ্টা করছেন, হত্যা করার চেষ্টা করছেন। গণতান্ত্রিক আন্দোলনের উপর রাষ্ট্রীয় যন্ত্রের প্রহার নামিয়ে আনছে। প্রতিবাদ করি। ছাত্রদের বক্তব্য সরকারকে শুনতে হবে এবং গণতান্ত্রিক প্রক্রিয়ায় আন্দোলন করার যে সংবিধান প্রদত্ত অধিকার, সেই অধিকার আমরা আমাদের রক্তের বিনিময়ে হলে পরেও রক্ষা করব। ছাত্রদের যেভাবে পুলিশ দিয়ে রক্তাক্ত করেছেন, তার জন্যে রতন নাথকে, এ রাজ্যের শিক্ষামন্ত্রীকে, রাজ্যের সরকারের কর্তা ব্যক্তিদের রাজ্যের মানুষ ক্ষমা করবেন না। লড়াইয়ের ময়দানে ইঞ্চিতে ইঞ্চিতেই তারা হিসেব বুঝে নেবে। এই কথা আমরা বলতে চাইছি। এই ধরনের অগণতান্ত্রিক কার্যকলাপের বিরুদ্ধে আজকে এসএফআই টিএসইউর আহ্বানে আগরতলা শহরে আমরা এখানে বিক্ষোভ প্রতিবাদে সামিল হয়েছি। আমরা আজকে রাজপথে মিছিল করে এর প্রতিবাদ জানাবো, ধিক্কার জানাবো, তার জন্যই আমরা এখানে সমবেত হয়েছি। GI rok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampaono. Nogo tongtwi twino, haba nogrogo tongtwi twino eba jephuru srapsa jora mano, jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kok biti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, monthly income scheme, 5 years NAC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Je rok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi Nikoma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking, Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002/8258037592, email debbarmanayantara@gmail.com. Jerokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o Nikomao kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongsini baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansuklai tongo. Borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kok biti nawi mano. Ajimungni lama rutugwi maya, samung swngnani bagwi sep maya wngwi tongnairokni bagwi belaino kaham sep, kaham koktwma. Tabuk Tiprasa kami amchaiono manthogo. Swrwngthai wngkha Hazelton Training Centre, National Skill Development Corporation bai gosimung manjak o center. Thangnai taltham swkangno course chengwi rwjakha, tabuk teisa admission phiyogwi rwjak phiyokha. Muchungnairok admission nai mano, swrwngwi mano, samungni sep manwi mano. Course ni mung wngkha Food and Beverage Service Steward. O course khlaima logi logi rwng swrwngnairokno skill development tei computer soft skill bo phwrwngjaknai. Course paimani yagulo placement bo tongnai. Kahai thangwi tong ya, hwnkhe advance ma thangwi ma tongwi nai, hai da. So, interview thang swkang bo chwng omono ma nai chini timing, interview timing. Waisa training paijak eba swrwngwi paijak hwnkhe bank rogo loan nana bo kwlai wngnai tei baithangni sakni yakung bai bachai mana twi restaurant dhaba hairok bo phiyogwi mannai. Aboni bagwi training center ni bwkhaktwi chubajaknai documentation tei presentation ni bagwi. Waisa certificate manwi paikhe bank rogo loan nanani bo lama kwlai wngwi thango. Aswk bai simi bathakya, kaham khe swrwngwi mankhe haste tei phatar hasteni 3 star, 4 star, 5 star hotel rogo bo placement rwnani sep to mannai. Good afternoon, sir. We have a juice. Hani bai hasteni je sikla sikli rok samung swrwngna muchungo, sakni yakung bai bachana muchungo, borok leryawi dakti dakti kwrwngdi Hazelton Training Center bai. Swngnani bagwi course free, training free, chana nwngna thangphai free. Nikuma Hazelton Training Center, Gabordi Community Hall, Gabordi Market, Porbopur ADC Village, Agartala, Jampuijala, Sipahijala District, Tripura 799004. उसका नाम लीजिए sir. Contact 7005198035. Email hazelsonllp@gmail.com. Website www.hazelson.co.in. Admission ni last date April talni thamchi salmari jora. Haikhe muchungnairok leryawi dakti dakti kwrwngdi rwjak nikuma tei kokduk number o. Rega khlaiwi rang manya, rega samung manya wngmani abo kwtal kokya. Omo hai mangpili chayawino nukjagwi tongo kwrwng kwrwng Tiprasa amchai kami rogo. Rega khai rang manya, rega samung manya wngmani abo kwtal kokya. Omo hai mangpili chayawino nukjagwi tongo kwrwng kwrwng Tiprasa amchaio. Omo haino mangpili nukjakha Koilanpur block bai khopjak Rajani Sodar Para ADC village panchayat o tala wari laikha amchaini lukurok. Amchaini lukurok kok silchakha BJP bodolni kisaswk adongrok sakni muchungtwi samung khairiwi tonibo. Khoroksa borokno sal brwichi hai samung mano, phiyaba baksa khe salsa phano samung maya, omo haino kok silchamung kasakha. Paithago yokya wngwi panchayat habanogo phai khorang tisalaikha tei amchaini lukurok block ni BDO phaiyasak habanokni kudulya hinwi khorang tisalaikha. Acha bai, norok oro tini tamni bagwi phaima kwlaikha o panchayat o? Chwng tini oro o panchayat o deputation rinani bagwi phailaimani, achuklaimani. Tamni bagwi deputation rwlaina kwlaikha? Jagani kam samung khomung jotono kaham khe maya, aboni bagwi. Kaham khe maya bolte mane bobo hai khe kaham khe maya wngwi tong? Regani kam khairimani, samung khairimani chaya, bongni borok khairimani BJP rokni leader je borok BJP ni leader rok kam khairimani baksa mano, baksa manya khlaiwi je borok a manjakno no manjakno taisa rio borok. Obo hai khlaiwi borok kam khairio. Abono nugwi chwng omo deputation ma khlai ma cholaikha. Tabuk BDO tumung jeri phaiya hwnkhe chwng oroni kutulya. Obo hai khlaiwi chwng achuklaijak. Hwnkhe tabuk oro BDO officer khe phaina gosijak da naki gosijakya? BDO khe saimaya kho, phainani phaiya kunu borok sahoya, aboni bagwi achuklai chwng oro. Hwnkhe jodi phaiya hwnkhe norok tam khainai? Chwng phaiya hwnkhe chwng oro achugwi tongnai je borok phaiyasa. Oh, emne to norok to tala rok rwlaijak nukha o jaga, tala rima rok hwnkhe tamo wnglaikha? Chwng oro tala rimani thanani police phala phaiwi borok kok sana hinwi habwi thalaikha tabuk. Tabuk bo kutulya kho habwi achuklai kok sai tolaio. Borok tini rok hokang khe chwng the tala ri pinai. Hwnkhe thachingo je samani je manai no manai tongo. Hwnkhe bo khe bwtwi rok khe manai tong? Bobo hai khe manai tong? Je kam khlai tongnai mane borokno kam ri tongo, chwngno hwnkhe chwng je jara kam maya rokno hwnkhe riya wng tongo ta abo hai. Oh, hwnkhe je a maya hwnkhe salsa phano maya kho da? Salsa mankha, mane 5 din. Maya bo tongo, jat mansukya bo tongo. Jat mansukya bo tongo, salsa phano mansukya bo tongo. Salsa phano maya bo tongkho, hwnkhe jara manai rok hwnkhe 40 din, 42 din, obo hai khe 45 din o kajak. Oh, hwnkhe hambai bai, hwnkhe nongmo panchayat ni mung khe tamo wngkha? Chini mo panchayat ni mung khe Rajani Sardar, RS Para village. Hwnkhe bo block ni under o kwlai nongmo? Kalyanpur. Dok hambai. রুল নাই। এখানে ওই বিজেপি যে কয়েকজন কতিপয় যে ওয়ার্কার, তারা ওনাদের ইচ্ছা মতে জায়গার কাজ, ওই স্ল্যাব নামের কাজে স্ল্যাব করতেছে। এরপরে যারা 30 দিন, 40 দিন হয়েছে, ওনারা আবার কাজ পাইতেছে, আবার কাজ পাইতেছে। এইভাবে হাইয়েস্ট প্রায় 60 দিন অবধি মোটামুটি আছে। অনেকে এমন আছে যে এখনো কাজ পাইছে না, হয়তো বা কেউ পাইছে 5 দিন, কেউ পাইছে 7 দিন। এইভাবে তো চলতে পারে না। আমরা বিডিও সাহেবের লগে দেখা করছি, বিডিও ম্যামের লগে দেখা করছি যে গেছে 2 মাস আগে ম্যামে কয়ে দিছে সবাই কাজ পাইব। আমরা ওই ডিমান্ড ফর্ম জমা দিতে বলছি। ডিমান্ড ফর্ম জমা দেওয়ার পরেও আমরা ওই কাজের নাম মানে এমআরএ লিস্ট হয় না। তো এই নিয়ে আজকে আমরা ডেপুটেশন করতে বাধ্য হয়েছে টিপার মতো পক্ষ থেকে। আচ্ছা। দেখা করছে, তখন তো ডেপুটেশন করছে না। আজকে আমরা এখানে 27 তারিখে ডেপুটেশন লগে করছে যে through proper channel BDO সামনে, বিডিও ম্যাম দেখছে। তো এখন ওই পঞ্চায়েত সেক্রেটারি সাহেবে আমরা যেটা ডিমান্ড করছি সেগুলো ওনারা বলে আপনারা সলিউশন করতে পারবেন। আমি ভিতরে আমরা বাধ্য হয়েছে যে আমরা ওই বিএসি চেয়ারম্যানও মানে আসতে বাধ্য হয় না, বিডিও ম্যামও আসতে বাধ্য হয় না। তো উনি তো আমরা কিছু আশ্বাস দিতে পারতেছে না। তো আমরা আর কি করি, আমরা তালা দিতে বাধ্য হয়েছে। দেখা করছে, তখন তো ডেপুটেশন করছে না। আজকে আমরা এখানে 27 তারিখে ডেপুটেশন লগে করছে যে through proper channel BDO সামনে, বিডিও ম্যাম দেখছে। তো এখন ওই পঞ্চায়েত সেক্রেটারি সাহেবে আমরা যেটা ডিমান্ড করছি সেগুলো ওনারা বলে আপনারা সলিউশন করতে পারবেন। আমি ভিতরে আমরা বাধ্য হয়েছে যে আমরা ওই বিএসি চেয়ারম্যানও মানে আসতে বাধ্য হয় না, বিডিও ম্যামও আসতে বাধ্য হয় না। তো উনি তো আমরা কিছু আশ্বাস দিতে পারতেছে না। তো আমরা আর কি করি, আমরা তালা দিতে বাধ্য হয়েছে। Oro kisa problem panchayat o wngwi tongmani je tala rok rijak nuk tongo, hwnkhe abo tamni bagwi wngma kwlaikha? Abo khe tini je deputation hinwi ang 27 tarikh o je kagoj mankha, 27 tarikh o je kagoj manmani poriprekkhite ang ani authority block o ang a kagoj no rohorkha, hwnkhe tini bo ang thangwi saikha, Ano to 11ta ni hoite deputation arambo wngnai. Hingke bolong keu da rohorna da hinwi swngmani. Hai, rohorna nangya je bongni je deputation kagoj yachakdi. A kok simi ano sai rohoro. Hingke deputation ni sathe o je tabuk ponchayat no je samung khlaimani, monitoring khaimani hoite hingke no je chwngno ano swngkha deputation rwnai rok mo hai je tabuk je kam khairi tonmani, a kam khairimani dekha suna khainai sabni bu party ni hoite hingke ang ma sakha BJP party ni hoite no borok dekha suna khai tongo. A khaimani porkhitri o je deputation rinai rok block o swngwi phaijak, block ni authority sao abo hai kunu system kwrwi, kintu chwngno khai block ni hoite je kam dekha suna khainani bagwi chwngno BAC ni hoite approve khai rohorma bai chwng, ang sorasori BAC ni approve hinwi ang ma sakha, hingke borok abono accept khaiya, borok grahyo khaiya hinwi tini oro tala rijak. Je oro tala rwnai rok khe sabo rikha? Abo khai Tripura Mothani bodol. Hingke tabuk o ponchayat o je chalok tongnai khe sabo chalok tongkha? Ponchayat o chalok tongnai hingke BJP ni je norok no chalogwi tongo. Hingke tabuk oro kok kwchakha, jehetu rega ni kam twiwi je rega manai khe manwi no tongkha, je manya hingke manya wngwi tongkhu. Hingke aboni twi khe tamo sanai? Aboni twi hingke chwng ang sakha rega to available, abo jehetu abo labour select wng thangkha, MR ongkhor thangkha, abo kam ma pai, abono kam tei chwng ditiyo bar abo MR cancel kheliya, abo kam paigra to tak next tei kam phaikha hingke soman babe rinani hinwi chwng gosijak tongo. Ang niji secretary bo ang gosijak. Hingke abo hai khe rinani bagwi khe ta khe kam available kam wngkha. Jottono no je soman khe jara je age bisi kam khainai rokno bathak riwi je ekdom zero hoite je 4 din, 5 din, 6 din, 10 din khainai rokno khai rinai hinwi abo khe ang khai rimano hinwi ang borokno asa. O, abo hai khe gosikha. Hingke baksa salsa phano maya kho hinwi tongo, hingke aborok khe tamni bagwi maya wngna kwlai khna abo khe? Salsa phano maya kho, aptwi rok koyekjon ano list phaikha, kintu borokno kam rikha, MR o already MR wng thangkha, borok kam khaiya. O, amtwi wngwi tongo. Kam khailiya. Othoba borok tamungwi khnaya wngwi da khailiya. Othoba le MR o simi bumung phaijak ba bo khobor bai wngwi phano khailiya na. Abo hai rok wng mano. Hingke chwng bo ang bo labour rok bai malaiya kho. Hingke salsa ang Bubonjoy no swngkha, ang office ni phirok tongphuru. Hingke Bubonjoy no swngphuru hingke Bubonjoy sao, ang bo kam se nai tongo. Kintu borok khai sao Bubonjoy kam khaiya pho. Hingke ang atwi hinwi ang Bubonjoy no swngmani hai, Bubonjoy ano sao kam khainai. Hingke abono tei next o khe nwng kam manai hinwi ang bono sai khe. Hingke tabuk mo ponchayat khe sir, bo ponchayat kwlai khe mo? Mo RS Para ponchayat. Bo block ni under o? Kalanpur block ni under o. Okay. Sir, apni ni mung khai tamo? Ani mung Dilip Debbarma. Oro kisa problem ponchayat o wngwi tongmani je tala rok rijak nuk tongo, hingke abo tamni bagwi wngma kwlai kha? Abo khe tini je deputation hinwi ang 27 tarikh no je kagoj mankha, 27 tarikh o je kagoj manmani poriprekkhite ang ani authority block o ang a kagoj no rohorkha, hingke tini bo ang thangwi saikha, ano oro to 11ta ni hoite deputation arambo wngnai, hingke block ni keu da rohorna da hinwi swngmani, hai, rohorna nangya je bongni je deputation kagoj yachakdi. A kok simi ano sai rohoro. Hingke deputation ni sathe o je tabuk ponchayat no je samung khlaimani, monitoring khaimani hoite hingke no je chwngno ano swngkha deputation rwnai rok mo hai je tabuk je kam khairi tonmani, a kam khairimani dekha suna khainai sabni bu party ni hoite hingke ang ma sakha BJP party ni hoite no borok dekha suna khai tongo. A khaimani poriprekkhite o je deputation rinai rok block o swngwi phaijak, block ni authority sao abo hai kunu system kwrwi, kintu chwngno khai block ni hoite je kam dekha suna khainani bagwi chwngno BAC ni hoite approve khai rohorma bai chwng, ang sorasori BAC ni approve hwnwi ang ma saka, hwnkhe borok abono accept khaiya, borok graijo khaiya hwnwi tini oro tala rijak. Je oro tala rwnai rok khe sabo rikha? Abo khai Tripura Mothani bodol. Hwnkhe tabuk o ponchayat o je chalok tongnai khe sabo chalok tongkha? Ponchayat o chalok tongnai hwnkhe BJP ni je norok no chalogwi tongo. Hwnkhe tabuk oro kok kwchakha, jehetu rega ni kam twiwi je rega manai khe manwi no tongkha, je manya hwnkhe manya wngwi tongkhu. Hwnkhe aboni twi khe tamo sanai? Aboni twi hwnkhe chwng ang saka rega to available abo jehetu abo labour select wng thangkha, MR ongkhor thangkha, abo kam ma pai, abono kam tei chwng ditiyo bar abo MR cancel kheliya, abo kam paigra tu tak next tai kam phaikha khai soman babe rinani hinwi chwng gosijak tongo. Ang niji secretary bo ang gosijak. Hwnkhe abo hai khe rinani bagwi khe ta khe kam available kam ongkha. Jottono no je soman khe jara je age bisi kam khainai rokno bathak riwi je ekdom zero hoite je 4 din, 5 din, 6 din, 10 din khainai rokno khairinai hinwi abo khe ang khairimano hinwi ang borokno asa. O, abo hai khe gosika. Hwnkhe baksa salsa phano maya khu hwnwi tongo, hwnkhe aborok khe tamni bagwi maya wngna kwlai khna abo khe? Salsa phano maya khu, aptwi rok koyekjon ano list khaikha, kintu borokno kam rikha, MR o already MR wng thangkha, borok kam khaiya. O, wngtwi wngwi tongkha. Kam khailiya. Othoba borok tamwi khnaya wngwi da khailiya. Othoba le o MR o simi bumung phaijak ba bo khobor bai wngwi phano khailiya na. Abo hai rok wng mano. Hwnkhe chwng bo ang bo labour rok bai malaiya kho. Hwnkhe salsa ang Bubonjoy no swngkha, ang office ni phirok tongphuru. Hwnkhe Bubonjoy no swngphuru hwnkhe Bubonjoy sao, ang bo kam sinai tongo. Kintu borok khe sao Bubonjoy kam khaiya pho. Hwnkhe ang aptwi hinwi ang Bubonjoy no swngmani, hai Bubonjoy ano sao kam khainai. Hwnkhe abono tei next o khe nwng kam manai hinwi ang bono sai khe. Hwnkhe tabuk mo ponchayat khe sir, bo ponchayat kwlai khe mo? Mo RS Para ponchayat. Bo block ni under o? Kalanpur block ni under o. Okay. Sir, apni ni mung khai tamo? Ani mung Dilip Debbarma. Tongnai rok hwnkhe je BDO block officer phaiya sa, borok oroni konya hinwi tala rwlaina hinwi tongo. Hwnkhe obono twi tam sanai, BDO khe phainai kok da? Ang PO no sahorkha, chini panchayat extension officer no, hwnkhe bo panchayat extension officer BDO bai malaiwi kok salai phainani hinwi tabuk sahoro phainai hinwi. Hwnkhe block officer khe phaiya? Block officer bo bono tubnani chesta naharnai hinwi bo ang thang salaigena hinwi PO madam sahoro. Hwnkhe je o PO ni mung khe tamo? Debjani. Debjani. Hwnkhe je block officer ni mung khe? Block officer ni hwnkhe abo Star Jongte, chini block development officer khe. Okay. Kwrak kwrak bodolno mechinwi haphango phaimani Tipra Motha. Talthamni bisingono jerok kwbangma vote rwui Tipra Mothano kwplai khlainai juda juda bodol yakarwi o voterrok tabuk hai haino hai teisa Tipra Motha ni bana yakarwi kubun bana romlaina chengjaokha. Kwrak kwrak bodolrokno mechinwi haphango phaimani Tipra Motha. Talthamni bisingono jerok kwbang vote rwui Tipra Mothano kwplai khlaikha, juda juda bodol yakarwi a voterrok tabuk haino hai teisa Tipra Mothani bana yakarwi kubun bodolni bana romna chengkha. 11 Mohorani Teliamura constituency Mungiakami block bai khopjak Atharmura ADC village Raihamsa kamio khung 14 nukhung Tipra Mothani bana yakarwi IPFT tei BJP ni bana romkha, obo haino mangpili nukjagwi phaikha. Tipra Motha eba Bubagrani thansani marino tangwi yakarwi BJP ni bana romkha Khojaram Reang sakha, Tipra Mothao agini simino samung khlai phaimani, phiya ADC haphang khamani yagulo kamini leader hwnwi chongjak tongphano ponchayat haba nok rogo samung humung khlai phuru hwnkhe mungsa kokno swngjakya sajayawino khlaijagwi tongo, haini bagwino kha koiwi khung 14 nukhung twiwi Tipra Mothani bana yakarwi IPFT tei BJP ni bana romma kok sawi khwna rwkha. Bo teibo sakha, aswk bai thakya kun bwskangni salo teibo twrwk twrwk phainai. teibo twrwk twrwk Tipra Motha yakarwi IPFT BJP ni bana tolao phainai hinwi sakha Khojaram Reang. Mataram! BJP IPFT ayuk lokthung! Tipra Mothani takhukrokno chwng bongno lamsogo! Tipra Motha yakarwi BJP IPFT phainairokno chwng bongno lamsogo! Tipra Motha yakarwi BJP IPFT ni dolo phainairokno chwng bongno lamsogo! Chwng bongno hambai rwo! Bonde Mataram! Bonde Mataram! Biplab Deb Zindabad! NC Debbarma Zindabad! NC Debbarma Zindabad! Biplab Ji Zindabad! Bonde Mataram! Tipra Motha yakarwi BJP IPFT phainairok chwng bongno lamsogo! Chwng bongno hambai rwo! Ata nwng tini Tipra Motha yakarya bo BJP IPFT bana romo khorok bwswk thaha dini uklogo yakhe ba ma dukhu nang tha nwng. Tipra Motha yakarwi chwng bo ruling sorkar bo bortoman sorkar bo phaiha 14 poribar phaiha Tipra Motha ang no kheo ang khemano tak ang Tipra Motha bai tongmaya ang bo chini sorkar bo phaiha. Nini mung le tma phi? Khorjoram Reang. Mo kami le mung le tma? Raihamsa Para. Nini block bo bo? Block Mungia Kami. Nwng Tipra Motha o tma pod so tongmani de? Tipra Motha o leader hisabi te o ano, leader hisabi te mono, ponchayat pho dam kwrwi, borok se ponchayat pho je kunu khelaio, member ser ba nana rokom angno ekmatro leader khe o, leader khe mo rega sasu kam kherimo angno, je kunu pho dus khe o, amo ang borok bai tongmaya. Tabuk nongni bo kami o nini uklogo 14 poribar phaigra kha? 14 poribar phaiya. Bwskango tei da phainai rok? Bwskango tei char pas poribar phainai, tini hotat kori ang bo khub pori maya. Ang pho ekta samung busy wng tongmi, khub pori paimaya ang thangha, abo bo borokno khub pori slaiya. Tabuk bumung le saida man swba swba phaiha? Bumung samaio, Chensuk Rai Reang, Khorendro Reang, Lalsang Reang, Bicharai Reang, Promonjoy Reang, hwnkhe Kathak Rai Reang, erpore, aro list bo nini tongo, ma list bo. Ma mung tongo? Ramjoy Reang. Apatoto. Tabuk bo nwng bumung khuma oro khorok bwswk uposthit tongni logi o? Oro to tongo. Joto tongo. Tongpaio. Tini jara tini Tipra Mothani takhukrokno belai belai hambai rwo. Tini Mungia Kami block ni under o Atharamura ADC village o Raihamsa kami o tini 14 poribar, 28 voter tini borok chini BJP IPFT dolo borok phai sokpaikha, borokno chwng lamsokha. Agami dino je borok thanai election o, ADC election o je protishruti rimani, o protishruti borok khilap khaikha. Aboni bagwino bujikha tini jara bul bujiwi Tipra Motha o thangnai takhuk song bul bujiwi bwskango chwng bai phaiwi samung tangna bagwi tini borok chini logi swmai tang phaikha. Bwskango teibo phainai o parani jotono phainai je Tipra Motha Greater Tipraland saka, thansa saka, tini thansa. Thansa samno twi tini thansa. Thuruksa, wansa jotono twi se thansa tini naio borok. Hwnkhe moni meaning tamo? O thansa ni meaning tamo? Thansa hwnkhe to chwngbo thansa no hamjago. Thansa no hamjakya wngya. Kintu borok tini thansa ni bumungwi tini jotono tini wanjwi, thuruk je tongmani se moni kunu meaning kwrwi. Hwnkhe Greater Tipraland no je slogan riwi borok je phaikha bwskango, o Greater Tipraland bo kuno dino mannani osombob ma se maya mo. Sombob se kwrwi mo. Aboni bagwino bujiwi no tini o takhuk song chini logi phaikha. Hambai jotono. Tai tini o je Atharamura ADC village Raihamsa Phara 41 mile o kaisa joining program. O joining program bo chini Mungia kamini vice chairman chini borom gwnang Bikash Debbarma, tai chini IPFT party ni vice president chini Rajendra Reang, tai chini IPFT BJP ni jotto netritwo Atharamura elakarni tini chwng 14 family 28 voter chwng o jagao chwng manphaikha. Borok uansukha je sara Tripura rajyo no je thansani mari sawi chini thangnai ADC 2021 ni je result ni pore kwbangma sara Tripura o Tiprasa bai Tiprasano bulaimani, nok huk sokmani, puskino a bithi rwi a bwtharmani, twi nwngjaknai kolo bithi rimani, bohok bwsa gwnangno lathi rwi phonto tini chwng sai mankha, ebong tini IPFT ebong BJP sorkar je chalok tongmani, borok bibinno ADC village no jobordosti o jagao chwng sai mano, bibinno jagani village committee o maximum 60% ni slai kwbang CPM ni borok mang bong thani kudu gwdaljak. Aboni bagwino jara soi soi CPM ni birodhi jara khai tongnai ba Tipra Motha thangnai rok abono bujiwi taisa twrwk twrwk chini oro IPFT BJP sorkaro jogdan di tongphaikha. Agami masni idinangono taibo kaisa borok dhoroni joining program wngnai. Omo chini East Teliamura Division, 29 Krishnapur Mondol uddog bai chwng tini bibinno jagao chwng jogajog khaiwi okhoi chwng samung khlai tongo. Karon o rajyo o, rajyo je sason khaio bini thanino ADC block jotono khomota bini yago, ekmatro ADC sorkar phaimani sub zonal bini dokhol khainani bagwi, sub zonal chaloknani bagwi, sub zonal chairman, sub zonal ni committee khlaimano, zonal committee khaimano, tini chwng saimankha protiti village no village committee chairman, vice chairman, member songwi okoi maximum CPM ni borok mang chwng nukha. Ebong tini o jaga bongni ei je committee khamani abo kunu officially babe karjokori khaimiya, bongni seal soi choliya, omo jottono chini Tripura rajyoni Tiprasarok takhuk bukhukrok jottono bujikha, saimankha, aboni bagwi tini twrwk twrwk taibo chini oro phainai, aswk sainani kok khe jotono hambai. GI rok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampaono. Nogo tongtwi twino, haba nogo tongtwi twino eba jephuru srapsa jora mano, jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kok biti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Jerok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi. Nikuma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking. Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001. Kokduk number 8575103002/8258037592. Email debbarmanayantara@gmail.com. Jerokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun, tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o nikuma-o kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongsini baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansuklai tongo. Borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kok biti nawi mano. Ajimungni lama rutugwi maya, samung swngnani bagwi sep maya, wngwi tongnairokni bagwi belaino kaham sep, kaham koktwma. Tabuk Tiprasa kami amchaiono manthogo. Swrwngthai wngkha Hazelton Training Center, National Skill Development Corporation bai gosimung manjak o center. Thangnai taltham swkangno course chengwi rwjakha, tabuk teisa admission phiyogwi rwjak phiyokha. Muchungnairok admission nai mano, swrwngwi mano, samungni sep manwi mano. Course ni mung wngkha Food and Beverage Service Steward. O course khlaima logi logi rwng swrwngnairokno skill development tei computer soft skill bo phwrwngjaknai. Course paimani yagulo placement bo tongnai. Kahai thangwi tong ya, hwnkhe advance ma thangwi ma tongwi nai, hai da. So, interview thang swkang bo chwng omono ma nai chini timing, interview timing bai. Waisa training paijak eba swrwngwi paijak hwnkhe bank rogo loan nana bo kwlai wngnai tei baithangni sakni yakung bai bachai mana twi restaurant dhaba hairok bo phiyogwi mannai. Aboni bagwi training center ni bwkhak twi chubajaknai documentation tei presentation ni bagwi. Waisa certificate manwi paikhe bank rogo loan nanani bo lama kwlai wngwi thango. Aswk bai simi bathakya, kaham khe swrwngwi mankhe haste tei phatar hasteni 3 star, 4 star, 5 star hotel rogo bo placement rwnani sep mannai. Good afternoon, sir. ये आपका juice. Haini bai hasteni je sikla siklirok samung swrwngna muchungo, sakni yakung bai bachana muchungo, borok leryawi dakti dakti kwrwngdi Hazelton Training Center bai. Swngnani bagwi course free, training free, chana nwngna thangphai free. Nikuma Hazelton Training Center, Gabordi Community Hall, Gabordi Market, Porbopur ADC Village, Agartala, Jampuijala, Sipahijala District, Tripura 799004. Juice का आनंद लीजिए sir. Contact 7005198035. Email hazelsonllp@gmail.com. Website www.hazelson.co.in. Admission ni last date April talni thamchi salmari jora. Haikhe muchungnairok leryawi dakti dakti kwrwngdi rwjak nikuma tei kokduk number o. Tini sak jorani bagwi aswkno, ulni bagwi naitongdi Chaya Wai Sransati Kokborok Koktwma TV channel.